Jođo rostem, a ti ostaviš. Pjeva, ja. Tebi i meni Ja, pjeva. kako je lijepo. Za Adu i njegovu Editu, za njegov rođendan. Da mu da uzeo još jedan komad zemlje čala na toga frnca. A moj Abdo, crne oči, ti ne hodaj sam po noći. Ti ne hodaj sam po noći. Kako je lijepo. Ja ću tebi sama doći. Navrančiću, ko sa tome u odjeru boju sa tome. Navrančiću, ko sa tome u odjeru boju sa tome. Gledaj vol konja. Babo pucaj. Oj se vrana, Pucao neko. uz breg tenje, nogom staje na kamenje, iz kamena vatra sjeva, a moja drost dok te nema. Ja. Ja. Što te nema ovih dana, a ja tražim sama. Što te nema ovih dana, a ja tražim Gledaj, njoj to, vidiš? Ona da sjedi tako. Ja ljubim jednu. Oho! Gdje je harmonika? Gdje je muzika? Ja, vidi. Pjeva i ti. Sa
spokojna se da dupa. Ljubi Adžu. Ljubi Adžu. Nema kada se vama dati. Nemoj ni ići, djevačko, ostali ovde. Šta će tamo? Tačno, auto. Tačno da. Aj, tu. Šta je? Evo ja rano. Obučio šta duži rukava. Naježla se. Haljine majice. Haljinu majice. Opet dođi. Nemoj to kod spava. Sve snimno. Adi mi bego, u bašti stoji, neka ga majko, ljubav ga mori, neka ga majko, ljubav ga mori. Ima ovdje, evo. Nemojte ga dirat sad, vješti. Plače kao plače. Eno, zašto pola je noga, idi joj skini nogu. Požuri, požuri. Pašće.
Oskare, vidiš, ja ne čujem, vidim uvijek ko zastupala. Digni muju da poigraš u ime. Ne znam ja to. Ko? Ajmo muja i ti. O, ja spiošam se na on. A? Ajde. Sada znam igrat ja bi. Muju ti digni, muju. Neće. Ja se prikuo. Emir da igra. Ja sam mam pošao, oni stari. A? Hoće Emir da igra. Stvarno, je to.